Wlać w Mitsuki chęć do życia? Mitsuki! Tak to! Już sobie nie przypominaj! W tym tempie wkrótce staniesz się duchem! Nie mogę! Dopóki nie przekonam Mitsuki! Dlaczego? Dlaczego jesteś taki... Tak to! Ten ból pozwolił mi sobie przypomnieć. Musisz śpiewać tę piosenkę. Musisz dalej śpiewać Eternal Snow ze względu na Aoi i pannę Hazuki. Ze względu na mamę i tatę? Tak. Kiedy byłem w Root L, miałem tylko 12 lat. Keiichi Wakaoji grał na keyboardzie, a twój stary Aoi Koga na gitarze. Ona też z nami była. Panna Hazuki, twoja matka również była z nami. Piękna melodia. To coś w twoim stylu. Cieszę się, że też tak myślisz. Dla Hazuki, z wyrazami miłości. Ta piosenka została napisana dla mnie? Tak to. O co chodzi, Keiichi? Szkoda, gdyby ta melodia miała żyć tylko w pozytywce. Chcę jej nadać imię. Dobrze, jak chcesz ją nazwać? Cóż... Eternal Snow. Śnieg, który pada bez końca? Tak narodził się Eternal Snow. Właśnie ta piosenka stała się naszym popisowym numerem. Ich uczucia odbiły się echem we wszystkich sercach. Uczucia moich rodziców? Wtedy nie mogłam wyrazić tego słowami, lecz czułam, jakby w moim wnętrzu rozlało się ciepło. To było takie przedziwne uczucie. To prawda. Nie pozwól, by to uczucie przestało promieniować na innych. Piosenek nie można dotknąć. Jeśli nie będziesz śpiewać, to ta przestanie istnieć. Ale ja już mówiłam, że... Przestań! Nie mów nic, co zasmuca Aoi i pannę Hazuki. Ostatni raz widziałem ją, kiedy powiedzieli nam, że zamierzają się pobrać. Naprawdę? Moje gratulacje! Hej, spójrzcie! Tu jest napisane Mangetsu, jednak możemy to czytać jako Mitsuki. Mitsuki? To imię naszej córki. Córki? Jeszcze nie jesteśmy pewni, czy to dziewczynka, ale ja chciałabym dać jej na imię Mitsuki. Księżyc, nawet jeśli zanika, to wkrótce wraca i oświetla drogę, prawda? Chcę mieć dziecko, które będzie świecić wiecznie, jak ten księżyc. Wiecznie świecić? Jak księżyc? Urodziliśmy się niosąc ze sobą te nadzieje. Nie tylko Aoi i panna Hazuki, ale również Eiichi. Wszyscy wokół ciebie chcą, byś żyła. To prawda, Mitsuki. Zaśpiewaj. Dla wszystkich. Dla siebie. Powinnaś być sobą. Bądź szczera w stosunku do siebie samej. Wszyscy pomagają ci świecić. Spędziłem trochę czasu, rozmyślając nad propozycją zostania twoim producentem. Zgadzam się, ale mam kilka warunków. Razem przejdziemy przez wszystko. Dobrze, Mitsuki? Nie, ja nie chcę, żebyś umarła. Błagam cię, wróć! Moja Mitsuki! Thank you.
dla siebie samej. Być szczerą w stosunku do siebie samej. Bądź znowu radosna. Pragnienie śpiewu wydaje się rozsadać moje serce. Chcę wlewać z pomocą muzyki ciepło w ludzkie serca. Ty naprawdę potrafisz śpiewać, Micki. Micki, śpiewaj. Wiesz, słowo życie. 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 Ci, którzy związali swoje życie z muzyką, stawiają znak równości między tymi słowami. Śpiew to życie. To wszystko. Powiedziałem jej, co trzeba. Nie! Nie wolno ci! Nie możesz zmienić się w ducha! Co ja mam robić? Hej, jak mam zatrzymać tę przemianę? Przestań, Meroko. Nie! Jeśli zamienisz się w ducha, to ja też! Głupkasie! Tak to! Micki! Pani Kołujama! Tak to! Pani Kołujama! Odzyskała pani przytomność? Micki! Ta piosenka! Proszę zaczekać! Niech jej pani pozwoli śpiewać! To jest to, co ona czuje. Chcę posłuchać. Chcę po raz pierwszy posłuchać, jak śpiewa. Wybaczcie mi, Hatsuki, panie Aoi. Będę chronić waszą córkę. Tak to. Dzięki Bogu. Wszyscy mnie wspierają. Wszyscy pomagają mi świecić. Chcę śpiewać w dalszym ciągu. Nawet jeśli kiedyś zniknę. Zabłysnę ponownie i będę oświetlać drogę. Jak księżyc. Wszystkie